Hola, en este video vamos a ver cómo desactivar los sonidos y las vibraciones de respuesta táctil en Oppo A80. Pasamos a los ajustes, luego buscamos la pestaña Sonidos y Vibración, bajamos y aquí en la sección de tono de llamada y sonidos de alerta abrimos más sonidos. Desactivamos la última posición, que es sonido de toque. Podemos salir y tras eso pasamos aquí a la sección de tecnología áptica y también la desactivamos. Y bueno, tras eso las vibraciones y los sonidos no nos van a molestar. Gracias por ver el vídeo, déjanos un like y suscríbanos. Hasta luego.